Etu Akashvani Kohima, Sam laga khobor puri ase, Moasula Longkhamtar. Pohila headlines. Nagaland Chief Electoral Officer para pre-certification nakuri kena social media te party laga gana khan upload kuribole khabardar janai dise. President Droupadi Murmu para koise, sobse dorkar hisab bhal kam kuribo karone bacha khan logot ama khan para hikabole lage. Union Minister Virendra Kumar para 25 addiction treatment facilities to Nasha Mukt Bharat Abhiyan under desh ke dedicate kurise. Union Minister Giriraj Singh para Mission Antyodaya Survey 2022 to 23 khulai dise. Office of the Chief Electoral Officer, Nagaland para recognized political party aro registered unrecognized political party sob ke social media te political party gana eku certification nakuri kena upload nakuribole khabardar janai dise. Etu paise ki kunba political party hoile electronic media te certification naloi kena advertisement upload kuri ase. Kintu hoile Supreme Court order aro Election Commission of India laga instruction namania ase. Etu kurina Chairman Pre-Certification Committee aro Additional Chief Electoral Officer Rukovityo Kheje koise ki electronic media te sob advertisement karone committee para publication age te pre-certification zarurat ase. Kheje aro janai dise ki kun hi political parties pre-certification nathakina team gana, campaign gana laga advertisement upload kurise, tai khan ke luki luki contents hatabole aro committee logo certification submit kuribole janai dise. President Droupadi Murmu para desh laga social issues, economy banabole karone maiki para bhag lua te dorkar janaise. Brahma Kumaris Om Shanti Retreat Center, Gurugram te National Convention laga inaugural ceremony te maiki khan samaj laga sobse kimti foundation ekta ase koise. President Murmu koise ki maiki ke ketia eki hobita dibo, bishi cases te mota khan upor maiki khan hi bhal pura kore. Samaj te maiki laga social reforms te kotha kuria samoi President koise ki Mahatma Gandhi para bi tai laga maiki Kasturba Gandhi para ahimsa utai dia manise. Desh laga tuka poisa bodli kuria te kam kuria kunba maiki entrepreneurs laga naam bi tai koise. Parivar empower kuria laga National Awareness Program lagu kuria samoi tai koise ki ama ekta hoile parivar te sobse pohila guru ase. Tai aro koise ki ama ekta laga hika hiki para bacha khan ke moral aro ethical values ane. Aro ama para bacha ke manu khan ke morom kam kuribole dorkar rakhibole sikhai. President para nature upor manu para kisuman nuksan punjai dia upor te mon dukh janai dise. Aro judi manu khan para etu biya kam narukhile nature para eki rasta para bodli lobole ase. Social Justice aro Empowerment Minister Virendra Kumar para Nasha Mukt Bharat Abhiyan laga under te desh laga 25 addiction treatment facilities dedicate kuri dise aji Nai Delhi te. Etu scheme laga bhabana hoile drug abuse victim aro tai khan laga treatment facility laga bitor te jurai dibole karone ase. Etu program te kotha kuria homoi Kumar koise ki etu ATF centers khan para samaj te drug chula dukh hatai dibole modot kuribole ase. Kuntu hoile Prime Minister Narendra Modi laga drug free desh hobole sapna hosa te banai dibo. Tai aro koise ki etu kam te manu khan chuk lua hoile dangor kam kuribole ase. Minister aro koise ki desh hoile drug abuse para mukti hoile hi age jabo. Rural Development aro Panchayati Raj Minister Giriraj Singh aji Mission Antyodaya Survey, MAS, 2022 to 23 Nai Delhi te lagu kuri dise. Aro Rural Development para desh te 2017 to 18 para lui kena Mission Antyodaya Survey hoile Gram Panchayat sob te lui kena ahise. Etu survey laga bhabana tu hoile kisuman schemes laga modot lui kena manu laga zindagi aro jivan bodli kurina age lui jabole ase. Nai Delhi te gobor manu logo Giriraj Singh kotha kuria homoi koise ki Mission Antyodaya framework laga sobse zarurat hoile desh pura te annual Gram Panchayat survey lobole karone ase. Etu survey laga bhabana hoile local level te sorkari kam bhal banabole, citizenship uthai dibole, service delivery sob para Gram Panchayat support kuribole ase. Election hobole janai dia din para aji tak te central aro state laga alag alag reinforcement agency para puisa aro saman dhuria laga pura rukam tu 31 crore 57 lakh 89,902 dhurise. Itu to Chief Electoral Officer laga office Nagaland para ekta press khobor te janai dise. Data hisab te puisa dhuria to 54 lakh 86,765 ek din ikla te dhurise. Aji items dhuria te 3 lakh 10,000 rupees cash te thakise. Mutu to 2 lakh 5,932 dam thakise. Drug aro narcotics to 92,985 rupees thakise. Sob milai kena 6 lakh 17,917 rupees laga value thakise. Apni khan Akashvani para dia khobor huni ase. Apni khan para itu khobor to News on Air app aro YouTube channel AIR News Kohima para hunibo paribo. Election observers Mokokchung District karone Prashant Kumar Panda, Alka Srivastava aro Kamal Saroj tai khan para District Administrative Officers, Election Department officials aro police officials logo ahia election karone tayar kam khan sabole aji ekta meeting rakhise. Meeting lua homoi Deputy Commissioner aro District Election Officer Mokokchung laga Shashank Pratap Singh para election bhal para conduct kuribo karone electioneering machinery laga kotha kurise. Eki samoi te Mokokchung SP Manoj Kumar para election laga security kam upor te kotha kurise. Election observers para concern officials logo dorkar kodom khan lobole koise. Nagaland Chief Minister aro NDPP leader Neiphiu Rio para koise ki maiki manu samaj te bishi dorkar kam kuri ase. Rio para itu Salhoutuonuo Kruse, kun hoile Western Angami Assembly Constituency te Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP ticket para contest kuribole ase, tai laga campaign program shuru kuria samoi koi thakise. Rio kun hoile tin bar Chief Minister aro NDPP laga co-founder ase, tai laga sobse pohila campaign tour te ase. Tai hoile ahia assembly election te Northern Angami Assembly Constituency para contest kuribole ase. Pasode Rio para Twitter te koise ki maiki khan ke vote dibole hak ikla nohoina elect hobole laga hak acknowledge kuribole dorkar ase, juntu para democracy aro bishi vibrant banabo. Kruse program te kotha kuria homoi Chief Minister Neiphiu Rio para lui kena NDPP ke duita party ticket maiki khan karone dia karone khushi janai thakise. Kruse koise ki tai ahia election te Pradesh te budli aro development anibole laga omit te khara kuri ase. Women empowerment te kotha kuria homoi Kruse koise ki thik jaga aro kam khan logo maiki khan para Pradesh te economy barai dibole te dorkar kam kuribo. Prime Minister Narendra Modi para aji koise tai laga sorkar tu manu khan laga icha aro bhabana para cholai rakhi ase aro itu para issues khan tu permanently hatabole karone bhal hobo. Tai para koise sorkar para kam kuria nutun culture tu banai kena labh khan para samaj laga sob jaga discrimination nakuri kena punchai di ase. Parliament laga joint sitting te President Droupadi Murmu laga address te Rajya Sabha te Modi para kotha kuri thakise. Prime Minister koise tai laga sorkar laga mantra Sabka Saath Sabka Vikas to sob manu laga hak itu diktar nathakina dibole kam kuri ase. Aro Directorate of Animal Husbandry and Veterinary Services Nagaland para Prokonpani season ahia agote ghauri palia khan ke nijor ghauri hoile classical swine fever, CSF para bachabole karone osor veterinary institute para vaccinate kuribole koise. Classical swine fever control program niche te itu para janani dise. Aro itu hoile sob chief veterinary officers ke kam kuria hours te directorate office para vaccines khan uthabole janai dise. CSF vaccination hoile state sob te 100% vaccination hobole centers para CSF CP under te hukum dali dise. Itu program under te district sob karone sob vaccine lobole aro kan taki talibole janai dise. Copper cyst te aro headlines tu para janai di ase. Nagaland Chief Electoral Officers para pre-certification narukhi na social media te party laga gana khan upload kuribole janai dise. President Droupadi Murmu para koise sobse dorkar hisab bhal kam kuribo karone bacha khan logot ama khan para hikabole lage. Union Minister Virendra Kumar para 25 addiction treatment facilities to Nasha Mukt Bharat Abhiyan under te desh ke dedicate kurise. Union Minister Giriraj Singh para Mission Antyodaya Survey 2022 to 23 khulai dise. Aji rati laga khobor iman te sis hui ase. Apni khan sob bhal rati hobi.